tous, aujourd'hui je vous propose un retour dans le passé à l'âge d'or d'Hollywood avec la légendaire Liz Taylor à la beauté intemporelle et j'ai la grande chance pour l'occasion de collaborer avec la très talentueuse So Caroline qui s'était glissée dans la peau de la belle Marilyn. Allez-y, cliquez! Alors comme vous le voyez, pour rentrer parfaitement dans la peau du personnage, on fait péter les rouleaux chauffants. Liz, c'était la pionnière des sourcils Instagram, en accent circonflexe, très épais, très noir, et pour avoir une forme ressemblante, j'esquisse une trame à l'aide d'un crayon à sourcils pour blonde, comme ça si je me plante, eh ben, ce sera moins galère à corriger. Bon, celui-ci vient de chez Nature Cosmétique, il est bio et il est parfait. Et là, vous ne le voyez pas, mais je suis en apnée, j'ai beaucoup de pression, parce que je vais colorier tout ça en noir à l'aide d'un crayon pour les yeux bien gras. Je fais de petites hachures pour remplir les trous, ce n'est pas encore très uniforme et c'est normal. Je préfère procéder par étapes pour être sûre d'avoir la forme de sourcil désirée. Mon Dieu, ce stress. À l'aide d'un goupillon, je vais venir brosser les sourcils, ça permettra au crayon de bien se fondre dans les poils. Et à l'aide d'un coton-tige et d'un fond de teint, je corrige encore légèrement ma forme de sourcil pour me rapprocher le plus possible de celle de Liz Taylor. Avec le kit sourcil de chez Kiko, je parfais le rendu. C'est long, hein? Ouais. Ben, c'est chiant, les sourcils. Ouais. Eh, l'esprit d'Instagram, il est là, non? Bon, on ne change pas une équipe qui gagne. J'utilise de nouveau l'ombre à paupières lumière de chez Nocibé en teinte Dictive Velvet pour unifier ma paupière, un grand classique me concernant. Et oui, j'utilise aussi la palette Flawless Matte de Make Up Revolution. Que voulez-vous, on reste dans les petits prix, c'est mon credo, hein. Et avec la teinte Smoke, on va définir le pli palpébral pour donner davantage de dimension à notre œil. Voilà ce que ça donne pour l'instant. Oui, je sais, je suis un mouton. J'ai craqué, j'ai acheté le tattoo liner de Kat Von D, ne me jugez pas. Et hop, un petit trait de liner classique hein, pour une ambiance so 50s. On applique la teinte Charcoal de la même palette en ras de cils inférieur et on va aussi adoucir le liner en le fumant avec la même teinte pour un résultat moins moderne. Je vous rappelle que Liz, c'est les années 50, hein. Pour essayer d'obtenir le regard bleu magnétique de la belle Liz, je vais souligner ma muqueuse inférieure avec un super liner de L'Oréal bleu électrique et je fixe tout ça avec la teinte Smoke, astuce pour que le fard tienne mieux en muqueuse au passage. Évidemment, il nous faut des cils de biche, hein, alors place au mascara, et Liz était connue pour en mettre toujours 2 couches afin d'intensifier son regard. Place aux lèvres, je gomme les miennes pour mieux pouvoir les redessiner avec la lip base de Kiko. L'astuce typique d'Hollywood, le crayon blanc, pour donner du volume à la lèvre supérieure, le crayon blanc. Et un coup de stress dans cette vidéo, hein, tentez d'obtenir la forme des lèvres de Liz Taylor. Son arc de Cupidon était inversé par rapport au mien, sa bouche est moins large que la mienne. Bon, je m'applique à redessiner tout ça. Et pour raccourcir encore la largeur de ma bouche, je vais ombrer les coins avec un crayon à lèvres chocolat. Un rouge coquelicot typique années 50. Ici, c'est le rouge crème Hot Tango de Sephora. Et voilà. Alors, pari réussi? Dites-le moi en commentaire. Je vous embrasse et je vous dis à très vite en vidéo.